después de haber sido superministro de Economía en grandes épocas, donde hacía gran dinero en abundancia y tener verdaderos logros de mi gestión, he descubierto el secreto para ser buen líder, de ser bifocal. Recuerde, bifocal, para ver de cerca y para ver de lejos, de lejos, de lejos, de cerca. Ay, sí me de cerca yo, para ver lo que hay del frente. Y de lejos, de lejos, de lejos. Espera, ay, ay. ¿Qué significa eso? Que así se manejan las cosas con este pueblo. Te estoy tomando el pelo por unos cuantos miserables dólares. Ahora sí, mi sopita de queso y mi medicación. Adiós, me despido. Yo creo, pero no te voy a decir de qué porque te puedes asustar.